Ҫурла уйӑхӗнче Шупашкарта сусӑрсем хушшинче ҫуллахи спартакиада иртет. Раҫҫейри 48 регионтан 2000 ытла ҫын килмелле унта. Нерв параличӗпе аптӑракансем, япӑх куракансемпе илтменнисем, хусканупа тӗрев аппарачӗ ӗҫлеменнипе сусӑрланнисем ишсе, чупса, сӗтелҫи теннисла выляса ӑмӑртӗҫ. Ҫавӑн пекех программӑра дзюдо, бочча, голбол тата велоӑмӑрту. Кӑҫал пӗрремӗш хут спартакиадӑна ӑс-тӑн енчен хавшак ҫамрӑксем хутшӑнӗҫ. Хӑнасемпе спортсменсене куҫса ҫӳреме, транспорта кӗме меллӗрех пултӑр тесе волонтерсен ушкӑнне йӗркелеме йышӑннӑ. Пурӗ 100 ытла волонтер кирлӗ. Уйрӑмах студентсене хапӑл йӗркелӳҫӗсем. Шупашкарти волонтерсен центрӗн ВКонтакте сайтри страницинче кашниех заявка хӑварма пултарать.